Hi, conas Tashiv is Misha Gráinní Canada agus new ar Saran Sásta taspáinní mé díobh conas tíléna 9 rúmnatha súlas an ceann seo a dhéanamh. So híad na faris a bhaid tastal, tíléna bán, 4 lítir 200 millilítir disca, réimse de rúm ildata, sód lútharbhán, bandí láistecha, lábhíní chun de lábha a chusint, agus báisín nó bucéid don isca. Dús, lín an báisín le hisca agus chuir an sód lútharbhán isteach leis. Ansin, meascíd le chéile go dtí nach bhfuil an sód lútharbhán le feiceáil. Chuir an tíléna isteach san isca agus muoigh ar feadh 20 nóiméad. Fada is atá ag fannacht ar an tíléna, lín na budéal rúm ildata le hisca agus measc nó cruiad ar feadh nóiméad amháin. Nuair atá an tíléna ré, bhain ón isce é agus leag amach ar an tuirlear é. Roghnigh an áit gur bhaile go dosóidh an suir. Beir ar an tíléna ag an buinte seo agus cas timpeall i gCorcail é. Ansin úsáid na bandí láistecha chun Chris a dhéanamh go dtí go bhfuil 8 píosa nó mar sin de agat. Cearcailúir, so inis tá sin am na lábhíní a chur ort chun de lábha a chusint mar lú mé cheana agus nuair atá sin déanta roghnigh na daithne gur bhaile a úsáid ar an tíléna. Roghnigh mé na daithne go randamach an seo mar hasig weim trílehhaint as na daithne ar fad. Ach feici sibh go luath conas ar éiriglumm leis an tíléna seo, mar ólastíomh seo é an céad uair gur bhain mé tríal as tíléna 9 rúmnatha a dhéanamh, so tá sásta leis an tóra a bhí agam. Nuair atá tú críochnatha, úsáid pláisteach chun an tíléna chlúdú agus a chuineáil fluc, agus fág ar feadh 6 uair chloig ar a laghad é. D'fhág mé mo tíléna thar oíche 24 uair chloig. Nuair atá an taim seo thart, bhain na bandí láistecha ón tíléna agus chuir in isce te é chun 1 rúm breise a bhaint. Tada! So seo an tóra a bhí agamsa, agus ar nóí tá ina an domhan ar Bart Simpson ar an tuála sin sa chúla gur éiriglumm é seo a bhaint amach. Seo chunas gur bhreath an tíléna inne é bheith sa maisín níocháin agus sa trimadóir ar nóí tá na daithne a bhaid níos éidirma. Mar sin tá sé nám díobhse trí le bhaintas, go dtí an céadúir eile, sláán agus gur magad.